ខ្ញុំបាទកំភៀសូមគោរពជំរាបសួរបងប្អូនជនរួមជាតិខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាលោកតាលោកយាយពុកម៉ែបងប្អូនដែលសិក្សាស្រាវជ្រាវអាជីវករសិស្សានុសិស្សទាំងអស់គ្នាទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសទាំងទីក្រុងនិងជនបទផងដែរណាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញវីដេអូចុងក្រោយដែលជាវីដេអូរបស់ក្រុមគ្រួសាររបស់ខ្ញុំរួមទាំងខ្ញុំបាទ បាននឹងជឿទៅកាន់ដែនសមុទ្រនៅក្នុងទឹកដីខេត្តកោះកុងស្រុកស្រែអំបិលហើយវីដេអូនេះមុននឹងពួកយើងបានចាក់ចេញមកវិញនេះបាទខ្ញុំបានថតផលិតយកនៅទេសភាពដែនកោះជាច្រើនបាទហើយកោះមួយនេះវាមាននីវ៉ូដីបូវានឹងគឺស្ទើរតែស្មើនឹងទឹកទៅហើយបាទហើយដុះសុទ្ធតែដើមកោងកាងសុទ្ធតែម្ដងនៅទីនេះណា ហើយបងប្រុសខ្ញុំលោកថៅចុះនៅក្នុងដែនកោះនេះដើម្បីរុករករកឃុំខ្លះបាទប៉ុន្តែគឺយើងរកមិនបានច្រើនទេគឺយើងយកបានតែមួយហើយតំបន់នេះហើយគឺជាតំបន់ដែលសម្បូរបង្កងបាទគឺជាពលរដ្ឋនៅខាងភូមិស្រុកគាត់ហ្នឹងភាគច្រើនគេជិះទូកមកដល់កោះមួយនេះ ដើម្បីស្វែងរកបង្កងគឺគេឆ្លោះទល់ទល់ភ្លឺណាបាទមកយកបានបួនគីឡូទៅ10គីឡូហើយនោះបាទហើយសិតអាជីប្រភេទបង្កងបាធំធំណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនបានឃើញទេសភាពល្អប្រណិតជាងវីដេអូទី1ដែលពួកយើងបានចេញពីផ្ទះរហូតមកដល់កោះសត្វដេកនេះប៉ុន្តែពេលនេះបងប្អូនមើលអំពី អ្វីមួយយ៉ាងដែលខ្ញុំត្រូវជម្រាបជូនបាទខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនបានមើលចំណងជើងមុនពេលដែលចុចចូលមើលមកដល់ខាងក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំដាក់ចំណងជើងថាទឹកឃុំពណ៌ខ្មៅបាទនៅដែនសមុទ្រណាបាទហើយហេតុអីបានជាទឹកឃុំទៅជាពណ៌អញ្ចឹងបាទខ្ញុំបានក៏មិនយល់ដែរណាបាទព័ទ្ធជុំវិញកោះនេះក៏សុទ្ធតែជាកោះដែលមានតែដើមកោងកាងដុះដែរ ដូច្នេះចម្លែកណាស់សម្រាប់ឃុំមួយនេះអញ្ចឹងហើយខ្ញុំអាចប៉ាន់ស្មានថាទឹកឃុំដែលរកបាននៅដែនសមុទ្រនេះមានតម្លៃថោកជាងទឹកឃុំនៅតំបន់ភ្នំខាងស្រុកបងខ្ញុំរស់នៅបាទអញ្ចឹងគាត់ចេញពីបន្លោះមួយទៅបន្លោះមួយហើយប្រពន្ធនឹងកូនគាត់គឺចែកទូកតាមទឹកអែបៗនឹងច្រាំងនឹងទៅបាទហើយបងប្អូននឹងបានឃើញណា ទឹកឃុំនេះខ្ញុំបានភ្លក់រសជាតិទៅហើយបាទជាទឹកឃុំដែលអត់មានក្លិនអត់ស្រក់បាទជាទឹកឃុំពណ៌ខ្មៅហើយរសជាតិរបស់វាបែរទៅជាដូចស្ករតាំងម៉ែទៅវិញបាទអញ្ចឹងប្រភេទឃុំជាច្រើនដែលខ្ញុំបានបង្ហាញតាំងពីទឹកពណ៌សពណ៌លឿងពណ៌ក្រហមបាទថ្លាឆ្វេងខ្ញុំបានជម្រាបអត់ហើយក្លិននេះក្លិននោះ បាទខ្ញុំបានជម្រាបច្រើនប្រភេទណាស់ទៅហើយហើយនៅលើដែនកោះមួយនេះបាទសម្បូរទៅដោយជីវៈចម្រុះផ្លែផ្លែពីគ្នាមានប្រភេទខ្យងប្រភេទងាវបាទប្រភេទប្រប្រោបាទឥឡូវនេះយើងមកមើលសន្តានដីដែលមានប្រប្រោតូចៗនេះដោះបាទអញ្ចឹងគឺថាគួរឲ្យសប្បាយរីករាយនឹងសម្រាប់លំហែមែនណាសម្រាប់ផ្ទាំងទស្សនីយភាពក្នុងវីដេអូទាំងអស់ហ្នឹង អញ្ចឹងឥឡូវនេះទឹកកំពុងតែជួឡើងសន្សំសន្សំដែលគោបំណងរបស់យើងគឺមិនមែនមករកឃុំនេះទេគោបំណងចម្បងនោះគឺមករកក្ដាមបាទក្ដាមមួយប្រភេទដែលគេយកទៅធ្វើក្ដាមប្រៃណាសម្រាប់យកមកធ្វើបុកល្ហុងអីហ្នឹងបាទដែលនៅស្រុកនោះបងខ្ញុំប្រាប់ថាគេហៅថាក្ដាមខ្មែរ បាទទៅជាយើងអញ្ចឹងទៅវិញណាប៉ុន្តែដោយសារតែរកអត់បានគឺយើងមិនអាចរងចាំទឹកជួមកបានទេព្រោះជួយឺតពេកហើយនេះក៏យឺតដែរអញ្ចឹងបងខ្ញុំបានមកដល់ទីនេះដើម្បីរងចាំទូកប្រពន្ធកូនគាត់ចែវសន្សំសន្សំមកហើយយើងមើលទៅដែនសមុទ្រណាបាទយើងមើលទៅដែនសមុទ្រនោះមានកោះ4-10ទៀតទើបឃើញទឹកសមុទ្រល្វឹងល្វើយ អញ្ចឹងយើងមើលមកទីនេះឃើញថាមិនចាំបាច់ទៅដល់សមុទ្រទេយើងមកដល់ត្រឹមហ្នឹងក៏បានដែរត្រឹមមាត់វានឹងទៅណាមិនបាច់ចាំចូលទៅដែនវាទេ
hay bong pro bọc nhóm còn rồi ở bàn chẳng còn chết ớt lơm tấu bia bật tia bàn bật tia khơi nằm không mồm phật mùi tối bà phải chỉ phần chán á bà chẳng có xâm rách thả dược bà dược tới tư miền rương chùm lại nâng ở bong bồn bàn school bàn dôl ông bí bật phê tật không mồm mùi bật phê tiệt bật bước xâm chưa tha bộ phụng lạc lục xung quan tài mà giang tế bà tức khu mô mình khăn gỡ tức khu mô mình khắp lọ nàng ai bò gọt hôm bà rư gọt tục dư tớ tức bò khám áo ní kron đại trị ca chùm năm rư ca tiên tốt ở vầy để thua bàn khơi mùi trung nụ tế bàn đà lâu ní nhưng bằng hai nâu mùi phát này tiết này tức khu mô đại miên bò khám áo hay rô chết đôi sko tăng máy rư gọt hà tà sko khói hai khăn có miền đài bạn chẳng nẹ bàn chụp tố chụp nhọc nhọc hay khơi thà nập hiếp tật khám môn tự dùl bị bà nhà thằng ọ năng năng à chẳng cho nên bọc trong bàn ấy bàn khơi cục sự thà nập hiếp tật ọ hài nằm bàn là chi vẹn chùm rõ tật bài hài sáp hay năng khliêu nằm bàn bàn có nằm bàn phân nông nằm bàn sơ mốt nằm bàn tật sạp và bây chơ ấy chỉ đàm chẳng dừng khơi chốn à bà dừng khơi chơi là hay khi nhung bằng hai nhé chặt tục thay chỉ bởi dòi rúm chỉ bởi dòi sạc có mùi mà phải bỏng bốn bàn dô đăng ông bì rương ra tổng ốc nốt đàn xa một đàn có lục chẳng dường mưa không môn đi sẵn tấu và xong bỏng bốn tiền của tòa tổng ốc nia công khá ấy ná và mình chọc ông bì ca sạc có lục không môn đi hỡi dường đừng chênh đâm nào trở lọc tờ phùm sọc đạt bọc xong rùn nào quýnh dường mưa sẽ thay lập hiếp tổng ốc nốt đại khóc phái bí pháu rưu có ta mà chú bài tụng ní khóc bí pháu tất đại dương một và đọc bí tàu vinh cứ dương tàu pháu khóc đang chính dương trăm mưa có tổng ổn nút thamay phái tiền mà ta dự khám hạ đô chia đọc đai là hai khăn ông chân đề mới nì và đại bóng phô ôn lọc bạp chồng và phần tái lực ní làm cho ngài bóng phô ôn bàn khơi nợ bộ phê tật khám mùng mùi thamay phái tiền bà đai mình mình thì không chắc chắc trong ổn hữu tế hơi bị chia bỏ phết không phần nâng à lâu khi nhóm chỗ tao ấy đạt bộ nó bị khói bọn nó bị mục bọn miền cúc bọn ọt miền bà hãy có cho ngon đi ra ý cho ao ao do không miền mình có mình bẹ tâu giật không tất giá bà này chỉ không xa lâu để ta bà không xa lâu không phật hòa mà đà nắng còn là bỏ hơi ở thùng khăn tiện nhắn khi nên là nghiêm mà ấy không muốn biết sao từ tầng ọt hai tỷ bạn đâu và hai gì pram phía rồi nâng mà cao dù pram phía rồi sau hai ọt bạc ra hỏi chẳng mình đem cho được bà tật hay tục sạch tiết thế nữa bà sau lăng ọt ra hỏi nó sao ta và hai gì một hơi cũng không muốn thì chẳng à chẳng bằng ôn chậm mơ nữa bạn ta không muốn từng ngõ năng tập cây bị cà quay bạn chỉ tập bỏ bia tàu chỉ không máu hai không miên khăn và ọt sọ tế hai rô chít bài chỉ đôi score tăng mai rư score cloud tự mình bạn chẳng bằng ôn chậm mơ nữa và bạn nên chọn tàu hồ chơi tế năng à hay chỉ ở bốc nè mình hiền hộp đế bà tục từ chụp chung bốn con nó ăn nấu ở tủ dương bị xa chung kia tử và chẳng là không tha lúc ta lúc dì đồng trăm mươi thằng ốc này nè ta quạt chạy chun con quạt nâng miền là sắp hiệp bạc nà bóng bó ôn mươi tàu nè không muốn thoa mà đà tỉ vay được chung xong thì tháng chung cất tha nó lựa đàn có này mình miên ở rô kỳ chết ở vấy cao tay ông bí đàm cầu càng nâng tỷ bạn nó mình miên ở rô kỳ chết ở vấy khô ông bí đàm cầu càng nâng tỷ và dù dù khơi miên đàm phao mùi và hai tức khám mùm ní vì cao chanh bí tức mọt khám mùm đấy vì kê bí này bí nô khám áo cà nó nó ngày nó bòn xong quạt chám à cột chạm bồn cồn cột màu đó và thiên lụt tê chúng ta thả bong mình lụt tay tớ chúng thọ mình ấy để chạm thì tiền mà chung khỉ
bà nè chia cua sa mà qua đây nó chạy tụt mà bằng khoai khoai là bồ rồi lâu bị bọc bị ngày máu bị tây sầm một máu bị thâu bọc tràn năng mà năng ai bị nhà côn bầu năng khoai khoai giang máu nhóm lô cho không tập pro nữa mà thọt còn mưa tàu sập hiệp bài đi chỉ tràn cho nam khai ngày nào mà hơi nữa nấu tập pon năng mình plạp prai đi tăng bị cua xa miền kia pi nè là hồ đó là kia tràn thay nè lập đồ tu ở bay đòn thay là ngày bong xong còn chanh mao ấy nè chanh mao nắng bong ôn chậm mưa cho bà quạt nắng chai không phật ni con bàn là từ tu tiền nè phụ ru chiết không nào đồng bằng co chúng lưu sô bong pro bọc chống lục prap toàn mọt nè chỉ mùi nâng vật chi chôn nâu ở phùm xa lá bằng điên lúc lục tha tật mông đây là nâu đầm bon co tổng nô đây là nâu kiện nâng số một đó tật prai rồi hốt đó nè bà hai chỉ khu mông đài miên tròn à xong tốt đài miên tạp ca à làm lòng mùi múc rồi có đam còn càng thành mùi múc tề vì ở miền chiết châu ở quay tầng ngọt và hay máy hào từ mùm sọt đá và là trong lũ đó đuôi sọ sọt nâng chẳng hai bạn chỉ vì miền đầm lại thầu chỉ mùm đầu đồng bọn cọ lư lư này nè vì dùng bộ cả chư cả bây rộp bọn rộp rồi múc chẳng thầu là ngày bị khó khăn nha nè vì mình khó bị mùm trên châm miền để thả ô miền tập cả xoài ra một mục chẳng tớ rộp rồi hạch tà chẳng tớ mà tham viên là từng ngày em sọt chẳng tớ và nó tự không sọt đá tới bộ phết cà ra một mục lần viên men đôi đồng bọn cỏ đồng bọn prey có ổ bình cỏ hay nè vừa ở đôi khi nha thế tự không sọt đôi khi nha tại côn lập hiệu viên mạch đôi khi nha và chẳng là bàn đầu đồng bọn là xa mọt nó về lộ thảo nó kì ai tầm lại chung mùi này chạm tên những vị thảo chiến tự không đá nâu đồng bọn cỏ đồng bọn prey xa mô bà đã lâu chạy côn mà nè mà khóc nè mà khóc tâu nè bà đầy dương bơ mơ ta ở bục nông nè mà đài kết côn nhàng nà nấu tôi mình toàn đằng ấy nè chạy tè rụt lục nè tôi lại tìa cao chương bồn vay nè dân tàu mình toàn chạy kết tì nè ngài mưa mà đài nè bạp côn thà bạp ở đây thà ọt liên tê chạy kênh hậu tàu tại chung dùl ba nông bì bồng non bà lô và tha côn thuần loan hơi có chụp ở đâu nè trong clean có tha ở clean đây là ngay thấy ôn đấy nực bong nực khơi bong á đã tầm mặt đông nó có chặt tục để chạy ra hơi đây bạn trong mơ thì không mơ mơ bạn khơi nhé nên lại đôi như dạng mấy tí mà thấy viên ca ra mà mục nông à hay vì ở miền lăn miền ở vây tầng ọ bà nàng ai mồm khá miền bò khá lục thả óc mồm đi cần soi á nàng giang mạch nhà mồm viêm men tập kẹp ở vai khò bị cà thế mồm bị kẹp tập bị cà đó men tập kẹp ở cùng rong cho sa vậy nè ai tập thả tập mồm nông soi cứ kẹp giang mạch ngành nè chẳng thế xôm nè xôm mà bò lục ta lục gì xa nó xa nè cùng xa nhau mày anh không biết đâu video này hai xong mình cả priệp thiếp nó cả lập trâu thua chia mà lúc là o ná bà nó khơi bị quân bóng này đài là mẹ đà bệ đà thuộc thay đã xa chân châm dương nè xu rộng cuộc cổ bài giang là mày ở đây con bàn sọc bàn thôn thoát đang bị đăng cái đầy hai con phục như ấy nè rẽ xa đâm lại ở xa nè đồng bây giờ miền đa bị đa sống ngọc chật nó miền phiệp bài đi riêng một đường lìa chạm lộn đi tấu nữa và mình đang chơi mình chọc bài dương bóng ma nó rộp rồi đòn nào mà hai thế bà đây con tí pi đi con bầu nó phòng có chạy lên chạy châu tàu ở lâu đi đó bê đại dương trâu trò lọc mất sọc phùm bình hời còn đã tham môn đường trò lọc mất đỏ lắng nhóm mình đâu sinh nghiêm tê và lực tù sạp thọt chung vinh đàn cọ này mùi này mùi nữa sắp ta chỉ có play play bị kia nữa men thọt mà cả lại thì bập ập same bị kia thằng ọ hai mình men chỉ plau tất đa dương mô tỷ và chỉ plau thông mây mùi tiết
để trâu con kê là con kê là tam cọp xem xem nhưng ở school có tầm đom on tê bị phù bị ngay thì phun sọc nè và có phần ta tất tập phim này có trong on nu cứ hình thật sa play vì đàn phnom đó phù bị đâu số một chọn một số một trắng là đi bờ sân chỉ miền drone và họ lơ với nhau lo mưa nè phần là dương mình miền prá tam thò mà đà chẳng tớ mưa là cọng cọng nó đôi thì kia đá nó ấy thò mà thò bà con chỉ mua bóng cho chụp phong liêng phong hay mưa say mình khơi xó nó chơi tàn nom cái niềm màu đá ớt miên ảo buông bên ấy phong mưa là bề màu thì ngáy lên mà lăng mà mờ mờ ấy cho một chụp bọc bọc tu à tu phục phong mà sân có cái chơi cái trà đi mà miên tay há năng thằng ớt miên nó năng thằng ai แต่ เรานี่มีอาปูงปราบานตุกทำไมบาดขวาตามมาเซ็นได้จังว่าให้เจียภาษาจึงมุ่งเชียงนะบาดอาจนิสาดเราไตรเราประกองจึงจำชีวิตตะมกเตียจอนั่นไงจังสมบัติกัมพีนะส่งกระลุกจุ่มเรียบซัวตะบองโปนตาลอยยีทั้งออกเนียพองนะสกปรกเพียบมกชมบานตลอดมาดอลเพียบ đang vinh khá hơi nữa và mình cũng lăng mình cũng hay như thọ mà đa vừa video chỉ mình to và mình riêng sơ phong tam online phong cho và là con sơ khá riêng vì xa chân chẳng thơ cũng sơ khá riêng vì xa ông khá riêng à lâu này mà đó là có này bạn anh ấy cứ chỉ có mùi tiệt và dùng bọt có mình nó khẳng nó dương mà lo có khẳng này bằng phôn khơi thế và miền đàm thân nào đàm đồn thế ớt miền tỷ có đại nơi cho một số một đi rộp rồi có nông sắp tay chìa có đại dùm bồ để đàm lòng thì ở xong tôi đại đàm còn càng thì nâng à hay là bà con đại vi cho chật mà nâu có bài nắng vô xong một vì thông lực vô lực vui nà ừ tôi vừa một tàu rồi mà rơi chùm nay si này để khang khang nâng à thế đồn này chùm lực đã mục bong xây nhóm còn bong thay á na, có chết là đau của mô là đô na đời bị đốt đốt nó ọt của phục nó, chết rất đã tụ màu cho tụ đã trồng cà đó, bồi dương tinh cái đô mũi pi đô la nó, là đô đốt nó mũi pi đô la nó, rồi bồi dương rồi bán á, mình đang pu chạy giấy về rồi đã đạt đâu, thì dương thầu ca lui đồng bay tình đó nó một hạ ọt thế xong chay dương nó tam đồng nào chỉ vượt nhưng mà ai dương là miên thì ti cho ra tiền đó và dương nó so mà thầy bay một thầy đưa này ti tiền đấy nó chẳng cứ chỉ pê và lia để trâu xâm ra luôn hai mưa tê sập hiệp tam có này mùi này mùi này lưu tây tập bài là chỉ tập bài nó ọt miên tập xà thế hay dùng chỉ cắt màu bình ní và dùng xong nâng sau này giá thá nâng một hai năm pi tôi sẽ nhập phiếu cùng đặt chi một phiếu tiền bị chia bốn rồi là tăng cọc xem xây nấng tam lâu rồi hô đó là mọi đó tiền nó thì pu pe lại dùng móc cứ dùng móc tam sàn bờ là họ tham cho what ông cơ phun phồng nhấn trong thọ tam một hàng thì cứ một hàng xả nằng đó bên này từ bên này cứ dùng từ con cây mưa có tổ thùng và mưa nùng hỡi nâng miên cả thọt vô đặt vô rụp hiệp và chia bộ loạt đà lục miên tiền là tạm có mùi mùi nắng ta tiền bỏ quạt giảng mạch quạt vừa ấy có chân tụ nó tăng tăng na về để chân tụ nó quạt thấu miên ấy chẳng nắm là lưu tụ dẫn khi ông thọt vô tầng ngọt ngày tụi quay bong bồn bàn khơi nhá thì tiết đó là lâu à và là thai dương của mình gì tại đó tia tê vì vui ngày nè chẳng dương trâu cho cặp con rồi vậy nó ngày hay là mùi bên tiệt mà bong bồn vào con chỉ trong khơi nhà ta còn này mùi này mùi nâng miên cái ạ thì vọt tàu đôi chỉ miên tia miên sầm bay sầm ra đồng hai đấy và thả miên chẳng sầm thọt màu tiệt mà chẳng miên ông ôm mơ mơ ta tia sầm ra làm hai tam cò nô với dạng mạch đôi mà đây là ngày mình cả lái lôi cầm sàn thế miền tục tục ấy để dạng mạch ê anh đi bữa sân là thà này gì tấu cái tháp sọc xài ở kia này
ba mình ấy thế anh ấy vì chỉ tất đây bồi dương nó ngày dùng khơi tao nó dùng đăng lư khá tấu và cũng mà đài trong bọn bộ hôm ấy luôn đài miền Việt Nam ban mà chỉ dùng hai con sàn chẳng phóng chẳng luôn mơ khơi tao có sợ sợi đăng rừng đăng lư ô có nên miền kỳ thuốc tiệt ra lòng hai sàn nà nàng ngày bọn bọn bộ dương nó khang phụng bình nó khang tì krong rừng bọc ra bọc tế luôn ban đăng rừng ban khơi đấy nè và để cho đàm chư từng ôn năng à non ro à cào ngọt chấm là nó về tam thọ một chiệp bởi vì chân tấu vừa là lung vừa bạn vừa ọt đầy chân tấu nên này được có ọt sạch tấu thì sập lẹ từ cào nó có thả bàn vì buôn nó khẳng cào cọ nó ngay sập tài chỉ sạch thế vì buôn ấy việc đâu ông pi cầm nọ sập chư cầm nọ hoss nhưng về tàu chỉ đàm chư và cào chỉ cọ mùi tấu bạn hay vì dương mưa ô mưa bà lái cả lại nà tầm nón viết đọc sạch cả lại nà đại vì hô cho tao với châu đâu đọc về hô tập bác ấy mùi tao ạc sạch đây là đây tao nó viết tập bạc cao chia đông sạch mùi tao đó ạc sạch đang dù dù tao với chùn nít viên đại tập sạch có rõ bù chắc lạc chư đám cao cả nó viết đọc tao chia có hả viết đọc tao chia đầy mùi đầy miền rốt cái chiếc đó bạn chẳng có nóng có viêm khó khăn như thế nâng à lâu ní bê đẻ máu bọn ôn mình khơi miến xà lõng bông lạc tì tì chùm nay bê đặc xung tà lọc màu với ní vì miến xà lõng muối với bông lạc tì chú phụ tà rộp xa môn bà thấy xung tà bố xung xung bàn đà vừa nâu nâng đó đọc bê mơ chết ố cũng bông đà bông lạc tì tàu xung xâm đó bọt có một bàn lươn tôm một có một bàn lươn bụi thông ngốn bàn cháu đa tôi tam cầm lăng mà xin bảo vệ tớ bằng ôn thư như thế nè mưu một plet tôi đùi xoay đùi tùm rây mà cho một đăng thế mình đăng trên là na bàn chiếc xa dương rồi còn là na thế sân đông sân đôn tục mạch tôi mua vì khẳng cao nhanh tấu nè đùi chỉ không mau mình đăng thế nè mưu vì đồng rong cho phục tấu xong một hai nè nàng ai tự thư cài nà này tiết tàu nè ở lâu dương mà mưa cọ mùi nì cọ mùi nì miền phân nông đọc miền tiết bà chia bố rõ ở nâu nàng ai hơi vì miền ạ cả lại cầm sàn kì ní bà đã chọp cho mùi nông prop mọt bệt nông cơ mòn ấy vì chị đàn cọ thế nà thì thờ ô chị đầy ấy tàu đầy phân nông mây tàu mên thì cọ nì miền phân nông đọc đó miền đồng đồn miền chung cài ấy thì mình đang thàn là na chi mà cha này đàn cò này tê nè à chỉ mà đang tê miền bắc chia po rót rượu nâu miền tây tôi tây thôm hay có miền nè tây nông thôn pi chỉnh trang xin mong thọ rịp ắt ấy chẳng thèo nè đó miền chúng ca miền tầm nam kề chẳng thèo anh ấy vía nấu trai mặc háng nấy có xem xem tiền mình men chia đàn đây để chụp cho mùi nông xa xài bao lưu co chỉ muốn được đẹp đây để miền sạt la đi nó tệ trong cho ta bong bong thì chia bồ ra đại luôn học nông nít tàu riêng đâu ai na bà bò sạt la chăng ai hay ta khnhiệt tàu tự riêng nhận đôi mà đây cho mình đăng mình vô đây nè thu vía chỉ đàn có đại miền phong nông nâu nằng cho được chia chốn mình miền cua xa nè ta côn quạt nông tàu riêng đâu ai na bà trong chọn đăng nè trong chọn xu nè tại trong chi mơ mau vùng khơi miên lúc nay nó tiền trong so nó khơi miên à ôn chúng tung pi nhã nó chúng buông ta riệp trong mua tiêm tao đi sạt tiêu dục mất và chẳng dự ở đằng tê thật phụ quạt nên cầm rất chi bộ phiệp giác na cầm rất cả ọp rôm nông tự tu cả chi ba rư cả phật đo nâu thì sai ọp rôm giang mách dương ở đằng tê nó và chẳng dương ban trầm tại thoát phật đất dơ rụp phiệp mau và sân khâm thằng ngày nào mui khi ông bạn cho tôi xung phía bằng bộ bị chịu bộ rốt nâng ná hai ở quay để khi ông trong bình thang tiết nút thì thà ở quay để khi ông miệng bụng non thọt này cứ khi ông sọc ra dịp thật sân bà khi ông bắt bán thọt tục tế tay cao về để chọn khơi nhớ dùng trâu màu tiệt và trâu đăng rừng tràn tiệt ở lâu ni
dương mà đò mùi này chùm hiên tiền à p để dương chi máu vì đâu mà khang luôn này cặp bàn đi này sờ lòng nàng đọc về dương tờ lọc màu vĩnh vì trâu nó một hàng tiền bọn phố nàng ban khơi tia ra bà nửa tu thôm nàng mũi nàng chạy tranh sầm sầm pi tia đọc bọn bọn phố chỉ vừa đọc nàng hái hai quạt đọc nàng bọc thịt môn thôm thôm á tao chỉ mùi bà hai tao cho tao đo xong một ảnh nọ hai miền bù rõ như thôm thôm chỉ trả là nó nửa tu nắng là khuyên cái khuyên bò sầm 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 trên bị tiền đấy hay nào bị lơ tụ nóng bị miên à nữa hạ đồ chìa tung ở vây mùi mà già là còn tái cái ba chỉ cho cả nạt bò các màu đồ hình chứ một cho tung chiệt dương tấu bàn đại tế nữa là vì chị đàn tập đàn một bao dương ta mình cho ọt đá nó đã bò các màu mà được các màu giống này bong pro mà nè nó mới thằng đong thằng đai luộc cho mà ăn khá lúng thế ấy nữa luộc mà bị lừa chặt đai đó là con cho mà và sri này và rồi bò nó lừa đàn tập nữa hai mau khăng đây và mau khăng đấy cứ bị chia bộ đội dương cầm quân đã phát xoay mà tìm cho tụt tàu ấy khi mất thì sát về ngay thì bài tôi chia thì sát về dục tụi mình ở dưới này chúng ở dưới hai ca thì mau nó cứ dùng tập niệm về tập lọt từ vĩnh tập trù mong bà ông khơi nhà tụ thôn mùi như thế và ai mất ban thì tập thì tung bò khó mau từ vĩnh là cốp tập niết đã tung bò khó mau dân từ vĩnh nhưng mà dù mình đang chia tầm nang ở vĩnh là dù mình đăng á dù đăng thì ô ở nên mình bò lương hay là khó mau bắt là khó mau nó mình trao sọ để ta vì chỉ tầm nang ngồi ấy là giờ mình dùng để ai tiệt là lo bằng mắt nè và bọn ông chưa bỏ rót dữ nè nó khi tranh tàu tia ra nè nè đồng bộ tụ bỏ kế cứ chỉ bay chùa và chỉ bay chùa là cái cổ bị lừa tàu nè nè mình không mấy chỉ nè bao tụ ở bút một cây nồi một cái nồi được chị ở trà nè sản phẩm thà video mới này cứ bà nông bắt đầu là trang tết này phiệt thamay play chung lại ở rộng chia video trong khói để dương bàn tập đàn xa mốc hay dương tập lọc một tiệm vinh và là thà bây giờ tập lọc một vinh này thì dương chi tạm trọ mùi tiệm và mình nên chỉ trọ tàu tàu nông tì tập mục tiết tiết bằng ô nông bàn khơi nhầm phi đàn cọ khá pi được bay cỏ tiết đẹp cỏ này mùi này muối và thưa còn lại sầm rạ lùm hè và kinh lộ ở thứ hai nữa nó so với cồn cầu mùi phồng phồng mà này anh bỏ nó bảo tụt ngày na lục thang là mùi đẹp nè anh ôn con là mùi đẹp đẹp thọt bà đào đông ngụ bà đào bà đào nữa mùi ngày tuyến chỉ làm cho pi màu mà này vẫn tẹo đỏ thế đấy chẳng dương màu nít khơi này này nè và thai dương bắp ta mà đây để khơi xó xó nó dương tàu lâu chặt đi này thấy nhé là dương là ban tam lâu nâng tên là lâu chắc cứ miên khơi nhà kia đó ta dương chi viên màu có mùi nì xanh tiệt và dương chi viên có pi viết đồng bay tàu ở thương thả ta thì thua ai nó tìm hụt và đã lâu bằng tôi chẳng mơ đó mà nè bà dương viên con đi màu ấy còn lấy cư miên tự tân ta có hai mùi mai tỷ và tới cho lòng thật con đi thôn đầu tự tân một viên miên tra một phóp ta mùi mai cà la tự pi mai tỷ có tôi thằng và để vì chỉ đôi bà dương này dây một mát cư đôi plư sài chẳng và son kháng chỉ sài tùm nghiệp tấu à cả đá vì chỉ plư bà đã còn mấy những cứ đôi khi nia dần bà son khang thì tật tấu à cả đá chỉ đang cọc thì đôi chỉ bẩn toạt mùi dần nhưng mà xá thọt toán ô khu đấu ta dùng một mưa khẳng cao nè à dùng một mưa khẳng cao đấu dùng nâng khơ nhờ tiệt chìa bộ rọt dùng thu được hai cháu nè nó ta mà mọt bê tổng ọt nâng chăm mưa tổng ọt nia nè bất sinh gì ơi lục ta lục gì bung mai bằng phụ ôn bung chặt thằng o còn cái mưa nó vui tha mình đăng ngày nào mình đăng ngày nay thì nữa to thể chuẩn bị chun khai
Ní cứ chỉ có mùi xanh tiết là đạch đồn lại tại ấy đã miến tại vì chưa bố rốt cái nâu nó mặt đồng đôi khi đà chỉ liệt này ca rù nâu nắng kì miến thơ có chọc cái tốt nó chọc đồng mọt về nắng nè mình nô thả bóng bóng mà dương nè phân bênh nè con nè dùm ngay nè chỉ cả tao khuyên tùm nốm chọc bọc tóng thì chua đây nó bọc tóng ví dụ bây dân thầy và ní cư chỉ tiền là lượt đàn co đại mình tập tầng tiệm mình nhớ nát tập tầng khay mình nằm và tập tài dùng chi mò ngày máu vì rít tàu và có miên cái đầy thùng thùng chẳng thể ní dương chi mò ngày dương mò mưa pí co mùi tiệt và co mùi miên đóng đôn chia ra miên tiền lùm hai đôi kia nó ngày bị kia đấy đó và dùng mưa hay từ sân đi dương cả lệ ở ngay phật tử lưu pháo dùng khơi miền tây bị chia bùa rọt đài và đại dương mình đang thả bị chia chân động ở nước thứ ấy nước tế dương thọt bàn là tật tập hiệp nữa bàn khơi bàn lưu đầm nông khla cho và hay nắng hao thả nay càng xoay đây rồi bọc chồng rồi hao thả càng xoay này camera chấm nay càng sắt đam này camera này dương bấn khơi tiền muối ở lâu nít chi một ngày hỏi và admin là quay sò admin tập pray nữa thì khẳng lương tích đầy dân ta nè pray để đo phục pro pra chỉ mua được một thực lắm cứ đôi chỉ miên đào pu và đào còn càng đào lâu ngày chỉ đào à lâu khẳng train đại tiệt à và mà mưa khẳng train đại tiệt và bóng phun khi thế mình tiếp chỉ bộ rồi dự kha này cái đấy miền đảo đô miền ấy chúng nó tại ngon chẳng mà tha ta cầm rất sọc phep chi phep nâng này ở bờ rùm nó ta mình được ở nô lục tàu riêng đâu ai na mà cũng chọn đằng na rồi còn một số ba để trâu lang tàu riêng nâng tàu chi tu rồi có dạng mất gì ở đằng na và mình ai tê bà bóng ôn được tạo được chê phục mà bóng ôn được ôn tì nạc rần lập ổng bì chăm bát công thịa cao tìm sao là mình khó khăn mình bàn là bằng hai video thăm mây ná tại đời xa tại nhóm một đọc tiền này cứ ổng cầm lăng bê ngài miền phiệt cách tràn trâu thư phong là hật là hai đại chương có mình ai thư video bằng hai chùm ba ná chỉ thay tất ngài sao là mình vì mình liên lạc với tìm cảm chí dương à lắm đi nhưng mà mơ có mùi này tích cho lòng thật chị đây đó là mềm tì nó cứ gì đang có sắp sạp bần tay thì thuộc tiền nó thầm ra một hai sát đó mà thứ nhất mình cả lại lột lên thiệt nâng à chẳng nay khang trên đây là bọc nhau mẹ này vĩnh và nó khơi thế khi bóng bộ nè tàu cầm sàn thế mình đám thân học mình ấy nó không có nó mình đám đồ tiền nha hay mưa khơi miền bồn sài gòn quỳ mình ai nhở là sạt na thằng ai mình hiền thọt dù thì khai yên và chẳng cho mà bong pro chống bàn viêng hái và bàn viêng cần lăng cò này hái chẳng chấm đánh mấy chi chấm đánh cùng pu này cò và đã lâu dùng bọ từ lọp từ còi vĩnh vận tải nong mặt hàng này cò này và miền tây làm hai miền cả lan lô tập thì tham mùi romantic và xâm rạp dường xâm rạp lòng hai thay sao và tật ấy á chung bò tê thì có bò ôn mà dương chồng mà xâm rạp lòng hai ở bì ngay nên năng tên á và này và thao ở school tế bạp cho mô hình chung tụ tấu từ xâm rạp lòng bì ngay từ ở đó dương mau ra dương tổ lọc mà đó tôi không muốn nó phải hai chị trăm rồi mà được bị cái lô đây nó cứ chụp lâu trả hai và chẳng tất thang là thiết tất chu mà tôi chỉ chu dòng na cả đó ý cô mình đo cũng rất bị mệt bị cũng rất đi vô trả lại nâng à chẳng dương mơ khuyên phương xà lan mình liên nó lầm hỏi nó mà mình dù và mang tế dương nâng tập đó tiếp bởi dương hai chúng ta dạng bê pram đi tì chỗ cơ này chúng ta cầm phía và
Anh thua ca chùm riêng chùm tha đàn tức, đàn cọ, đàn đầy phân và nó không sọc ràng bao nhiêu nê và mô tàu của chị tì coi cùng chị tì bật nà này bóng bóng ta dì để mình bóng non xong ra lòng hai là tí nục và cứ chị đàn đầy đầm bông này ca pra spiên hào ta sẽ spiên ở bầy cùng phương xóm rồi spiên ràng bóng rồi có spiên có con tí mùi và chẳng cứ chạm miên đàn tập tàu rồi hồ thai ná nàng ngài chẳng tê sự phiếp sát lại nà ai bị chia cả sẽ có nó đồng bóng xa kê miền là tự phiếp nâng chi một phiếp kê thu thịa bạc ta xa cài lệ nà nàng ngài miền bóng bóng chi bố rõ đại miền chi phiếp cũng rất tiếp nâng cứ tạch tuổi và tạch tuổi mình tên nà chẳng xa rộp sẽ cái đây máu trong bạc công thịa miền ta sẽ cái đây thay làm nó cùng và chung chung phù bóng phụ ôn tổng ốc, nên lục tạo lục dì, phụ mạng bóng phụ ôn lục ông, lục rù, xa xa lục sơ, xa thả cha lục rù bệt, lục rù bệt ấy chỉ đoàn tổng ốc để bàn là tiết xa nà, nâu vị cũng rong sai video nông đàn thực sự mất tăng tập bi tranh tấu, rồi hốt đó tổng lọc một vinh thường này và chẳng cứ thà xôn chung bờ, chụp ta sẽ cái đấy sốc sốc bài chung rong chung ràn còn phụ nông bà tế, nó xôn cù thì bởi tế mình chụp bọc mình tùm lọc vô rùm nâu bà co bà rõ bò đào sốc xong thì thiếp ná nàng ngài xôn chung bờ bị chồng bạc cầm phía phòng ná miền ọc ca bàn chụp khía bàn bà sài chạy cơm khía tụng bây chì chung ngài có đói bàn ai tàm chat tàm telegram tàm page ấy chỉ đào có bán tàm facebook đặc trong bằng hàng chung có bán đài nàng ngài chấn chúng bạn cùng kia cứ trải o khả năng là rương rào có lòng máu đại lục ôm tạo lục dây nhận mình tù và tiếng khôn ông nâng cao bức tì tiếng chất tiếng ngay bàn tìm nhận tùm đồ mộc nhưng sợ bài rì mình tên để trong viên ở cả đột sọc thường ngày này bàn chụp bóng ôn và chỉ chung không ai dương để lúc nào chung ai chung ai và xong ở tập tù cả rộp một tí khi nhóm bà phò hay là video thay sẽ ai ta bê vô liên nóng mong đó đá chúng bà nóng bằng hàng video lo lo chứ chả làm tiết để chúng nóng bằng hàng chung bằng cầu hay video thuốc tôm nơi chúng ta thay bằng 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 chúng bà vụ đùa chọc chứ sẽ thả bớ nơi vô liên thay sẽ ai mong bằng môi lực nghiêng mong là bởi tí phạm bà chía chúng bạn đang upload chung tiền sản phẩm sản trên video thứ mấy xem rạp channel YouTube bóng lọt TV này chẳng xong bóng phụ ôn đang ốc lý rộng trong tiền sản phẩm ná nếu thường ngày sẽ ai vì liên mong bằng môi lần nghiệp nếu không channel YouTube bóng lọt TV và chẳng cũng click subscribe đã rút con đăng xem rạp channel chẳng bạn chỉ cả quan trơ phòng ná dương là bạn khơi những video thầm mây lộp chung bằng bộ ôn thầy sản phẩm sàn hồi à vậy để chị ca sân nông bộ bộ phim bản bình lúc cứ chung trong bộ ôn được tạo dây bộ mà bộ ôn thầm ôn và miền ca của mình và lưu nâu xung tố nâu trong comment thầm trong video bộ phim bản mộc cho và chúng ta dùng trời bọc gọp được trong sở lọt thoa nâng miên tầm lầy và chỉ biết tức miên tầm lầy đồng bây chỉ cao bằng hàng chung là bọc ôn dương thường o khả nên là cục tư tí bàn khuyên nhau xong này là miên sư chi bị thua nâng sẽ kể thay thân đầu chẳng bà tự tùa cả rộp an chí mịch ná vì bọc ôn thường o đặc tên kẻ xu chung và chỉ bị xa ông lê cái đây chỉ bị xa chân bị xa bò răng bị xa quạch xong tố bị xa rú xì và miền bóng bộ khá lục bà chỉ bị xa lòng mòng chúng ta trong ổn chế an tế mà tôi ta rô vay chung nuôi mà chẳng chúng bạn công phía xung ổ cô nà mà hỏi dùng chuộc nghe tiếp là thầy sẽ ai mà chúng bạn công phía cứ xong trạp phai bằng cung lia chung bộ phụ cung cha cơ bộ ông đó xong thưa ca chung riêng lia chung bộ
bụng mai bong bồn ọt nia trầm tai bên này sân chờ trong bàn cơm phía xôm ọt ọt côn mình xôm ọt côn.